Eia ka ʻapu ʻawa hailona ke kū nei. Eia nā mākaukau a me nā mea paʻahana a pau e pono ai ka ʻoihana ke waiho nei ma luna o kekahi wahi ahumoena makaliʻi, e laʻa nā ʻiliʻili hōʻailona, nā ʻihoʻiho kukui i luna o ke ahumoena, a me nā luhi ʻehu o ia ʻoihana koʻikoʻi a pili o ka hanu a ko Hawaiʻi nei poʻe kahiko. A mākaukau ua kahuna nei ʻo ʻAniʻani, ia wā, hahau ihola ʻo ia i ka pule. Ka pule āna i uhau ai, ʻo ia ka pule iā Lono, a penei ʻo ia i hoʻokāwewe iho ai i ua pule nei. Helu ʻelua, he pule kāhea iā Lono. E Lono nui noho i ka wai, e Lono e ʻoi, eia he leo, he leo ualo i ʻO kino e lono i ka lani, he ao loa, he ao poko, he ao kiʻekiʻe, he ao hālō, he ao hoʻopua i ka lani. Mai uliuli, mai melemele, mai polapola, mai haʻehaʻe, mai ʻōmaʻo, kū ʻuluʻulu, kū ʻululu. Mai kō ʻāina e Lono i hānau mai ai, hānau ʻoe he akua e Lono. He nīnau, he uiui kēia iā ʻoe e ke akua. Na wai he ao lei ʻula? Na wai ke alamuku? He ʻōnohi akua ē? No wai? ʻO wai ke kupu? ʻO wai ka ʻeu? Waʻina mai e Lono. E Lono i ka aouli. E Lono i ka ao liʻi. ʻO wai he aliʻi? No hea ua kapu? ʻĀmama ua noa, ʻeliʻeli kapu, ʻeliʻeli noa. I lawe nō a pau kēia pule a ua kahuna nei, ʻo ka wā nō ia i kuʻi iho ai ka hekili, ua lapa ana ka uila. A ma ia wā i piʻo iho ai kekahi ānuenue ma luna pono o ka ʻapu ʻawa e hāmama ana. A ʻike akula kēia i ke kū mai, ke kū ʻana mai o kekahi kanaka uʻi i hele a ʻohuʻohu ke poʻo i ka lehua. Ke ʻike nei ke kahuna ʻo ʻAniʻani, he kanaka malihini loa kēia, a ma kana hoʻomaopopo iho nō hoʻi ia wā, ʻaʻohe kanaka o ka mokupuni o Hawaiʻi i ʻike aku, i like aku, i like ka uʻi a me ko kēia kanaka āna e ʻike aku nei. ʻO ka mea maopopo iā ia ia wā, ʻo kēia ke kāhoaka o ke kanaka āna i nīnau aku ai ma ka pule. ʻAʻole naʻe hiki ke hoʻomaopopo a ke ʻike ia wā i kahi o i hōʻea mai ai ua kanaka lā, a pehea lā, pēlā hoʻi ma kona inoa. ʻO kekahi mea ʻano nui āna i ʻike ai ma luna o ke kino kāhoaka o ua kanaka uʻi nei, ʻo ia ka pāpahi lei lehua. ʻO ke ʻano o ka pua lehua āna e ʻike ana, ʻaʻole ia he lehua no ka wao lāʻau i ka konua, Akā, he lehua ia no luna o nā kuahiwi. ʻAʻole nō hoʻi he lehua o loko o ka nahele o nā nahele o Mahiki a me ʻAikū, e like me ko ke kāhoaka āna e ʻike nei ia wā. Ia wā, hahau hou ihola ʻo ia he wahi pule ʻuʻuku, e noi ana e ʻike i kahi i hōʻea mai ai ʻo kēia kanaka āna e ʻike nei ma ke kāhoaka. Helu ʻekolu, pule kuailo. E lono nui noho i ka wai, e lono i ke ao hālō a kīʻē. No hea ke kanaka ke aliʻi e kū nei? No Kūkulu anei ʻo Kahiki? No Kūkū, no Kahikikū? No Kahikimoe anei? A ʻina mai ana hoʻi. E lono, a mama ua noa. ʻEliʻeli kapu, ʻeliʻeli noa, lele wale hoʻi e. Pau ka pule a ua kahuna nei, ʻike akula ʻo ia ma ke kāhoaka i ke kū ʻana aʻe o kekahi ānuenue. Puka ma waho o kaupoku, kaupoku, o ko nei wahi pūpū hale. I ko nei ʻike ʻana i kēia ʻano ʻē o ka hōʻike a ke ānuenue, i wā i puka aʻe ai kēia i waho o kona wahi hale no ka nānā ʻana i ka hana o ke ao akua. I nānā e ko nei hana i kaupoku o ka hale, e piʻo ana ke ānuenue i kai o, o ka moana. A ma ia wā, hoʻokahi nō, ʻike akula ʻo ia i ke kū mai o ka ʻōnohi ʻula i kai lilo o ka moana kaiuli. Ma muli o kēia hōʻike, kēia mau hōʻike a ke ānuenue, hoʻomaopopo ihola kēia. No ke kai lilo loa mai ke kanaka nona ke kahoaka āna e ʻike nei. ʻAʻole ia he kanaka no Hawaiʻi nei. I ia wā hoʻi, o, ia wā, hoʻi hou maila ʻo ia a komo i loko o ka hale. I nānā aku ko nei hana i ka ʻapu ʻawa, ʻaʻohe ʻawa i koe o loko o ua ʻapu lā. ʻAʻole nō hoʻi he kū o ke ānuenue āna i ʻike ai i nā wā pōkole ma mua iho. Ma muli o kēia hōʻike kamahaʻo a ka ʻapu ʻawa, hoʻomaopopo ihola ia, he akua ke kanaka nona ke kahoaka āna i ʻike ai. He mea ʻoiaʻiʻo, ua pau iā ia i ka ʻike ʻia ka hapanui o nā mea e pili ana i ke kanaka i kū ai kāna hōʻailona a me kāna pule. Ua ʻike ihola ʻo ia, he kupua ua kanaka nei. Mai keiki mai ʻo ia. A me he mea lā, aia i luna o Mauna Kea, a i ʻole i luna paha o Mauna Loa, a i ʻole e paha i luna o ke kuahiwi ʻo Hualalai, kona wahi i noho ai. Ka mea wale nō i koe iā ia, ʻo ia kona ʻike ʻana i ka inoa o ua kupua nei.